ivangeli lakudala. Not ivangeli langoku le keyboard. Kwale keyboard ke phofu xa ikhala agide. Amanasha wasivizitela phakuthe enkonzweni. Athi mayicime nje kancinci iqhwakhe. Ngoba ivangeli lakudala. Amen. Umama ke uhambile. And umama usifundisile. Umama usikhokele. Zimbini izinto ebezithanda kakhulu. Ebeyithanda inkonzo. Ebesithanda isikolo. Uma ngaba unezonto zombili uzovana naye kakhulu. Yes. So umama ke ebengumuntu onjalo. Amen. Sizama ke ngoJune sobabili. Sishiyana ngeveki. Yena ungowe-7th kaJune, mina ndingowe-14th kaJune. Kangakubana nge-birthday yami bendivuswa nguye ngo-4 ekuseni. Athi ndifuna uba ngokuqala ukuthi happy birthday. Andiyazi ke lo June uzayiza babhala. Amen. So ndifuna ukuthi ke umama siyamkhulula asizumbamba. Ungumuntu wemvuselelo. Ungumuntu wemvuselelo umama. Ngoba into ezininzi uzibeka ezwini. Ndifuna ukuthi ke nalapha kuthi singabantwana bakhe uba ngaba singayijikela lento asinike yona. Ingaba sithathe any direction. Udinga ukubana sihambe kwi-footsteps zakhe. Ngoba usifundisile wasibonisa indlela. So yena akanatyala indlela usibonisile. So kudinga ukubana sihambe kwi-footsteps zakhe. So umama ke ndifuna ukuthi makahambe kakuhle. Amen. Andithatha xesha lide ke ngoba umama ungumwezi kaThixo. Amen. Kuba nangoku into ezithethwa kuye ne-obituary azicount. Ayalithi countayo kuye lizwi likaThixo. Udla ngothi ke xa ithetha athi izwi likaThixo linike enough time. So kudinga uba singahlabelela sicule sirejoyce kodwa izwi likaThixo linida enough time. So silandela ke kwi-footsteps zakhe. Amen. Amen, bazalwane. Sizawuthatha on behalf of umakoti. Amen. Bazalwane umakoti bakaMakanono bayi-2. Into ebisenzeka ke bengabafuna umakoti bakhe. Ngoba wayefuna amakhosikazi ase-89. Nini kade balamba thina nonyana wakhe kwathi balamba. So awakhe people lapha ngiyaziba ndipasile ngomdala. That's number 1. Ngingafika abantwana bakhe bazalwane ngoba waluza 7 before utatiqinise umyeni wami. Right. So ufika kwabo bingama-apile akhe. Besingangeni nawo. So ndifuna uba abantu bonke ba-perfect. Abantu ndiyabhalansisa. Ebengabafuni nyange but ke sidinile Makanolo. Futhi Nkosi nakubantu abathenga imeko seyinzima. Sabacela ukuthi basigcinele 24/7. They never failed us. Siyabulela ngabo kakhulu. Okunye ngifuna ukuhighlighta ngoMakanolo. Ebefuna sisebenzele kwamiya kokwabo. Akumbe athi ogqiba athi ku novuyo alinayo negate ligqithwa ngubongiso ngala xesha siyonja abamiya. Phela lo nto. So abantwana bethu sibonke ngezinto abantwana bethu. Omiya must know that. It's done. Siyabulela ke kumakayanda sokulelela konzweni bazalwane. Singabantu simela yonke into ngenxa yabantu siwafumene kuye. Thank you sithi makahambe kakuhle. Yes. Yo. Isibulisele kabefundisa otata bakhulu. Amen. Isibulisele otata omama befundisa. Omama otata sisogudi. Yes. Ndisibuyisela ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam Yesu Kristu. Mane kuthiwa umama Kayanga. Mama Kanono. Onekabazana wona. Baba banomama Bayanga. Lingaphuncukile.
ndingumzukulwane omdala kusokuthiwa mandithethe. But I think you'd understand uba xa ndingazokwazi uthetha kakhulu. Because kaloku umama kungumama. You know, beside sithi xa sihamba noba saka e-light, siyoshopisha xa e-light. Naxa bebuya abantu bathi mnyanam ke lo ilasibhoni yam. Abanye abantu ngenzelela izwi. Yendo kubala nyana. Umzukulwane oqala ngokamakhulu. Wanikela zonke izinto. Yindlela nyana. All in all, I think what I can say ngomama, I think ithethwe yonke into ngomama. And injalo ngolu hlobo abantu bayithetha ngayo. Uba manje bekhona ka ngeseyiququzela. Ngeseyininzi into ayibonileyo ingoma. Kuye lo ekudala Seyininzi. Umuntu uthanda uhlala phansi. Kutheni sithi Ufana nabadisayipuli bakaYesu. Abanye bebeshiwa ne-parables. Mina ngiyozicacisela endlini. So yami benefit ke leyo. So besithi noba sihamba endleleni sigoduka noma sisuka. Ngimane ngibuza ke nawe, hayibo utheni senze nje manje ya? Anicacisele kuba kuthini. Silwe ke nokulwa endleleni siphikisane. Because kaloku nami ngifuna ufane yami. Manje awazinto wena thula. Ngibongohlobo. Ukutsho but umama all in all usithandile. Umama is a lot of things to a lot of people. Kuthi ube ngumama throughout. If bekunento mhlawumbe ngithi ngiyafunda ngiyastudisha, ade ngibuza uvuka nini kanene? Ndithi hayi mama ngizavuka ngo-2 ngifunde. 1 o'clock uyaniqonqozela. Bekele amanzi undilungiselele yonke into uready sepheke nepapa. Bekufuneka uba andizuyenza into bendiyithethile ngibuyele phaa kuye. Ndithi mama ndikhansilishile ayisengo-2 ngo-4 okanye. Besithi noba undivusile ndavuka uzawuphinda kuye azondiqonqozela to making sure uba. But all in all I wanted to say simthandile umama usithandile. There's no greater love. I think the closest thing to Thixo ngumama. Closest thing to Thixo ngumama. Because I don't think you call him umama begemencane. I don't think you call. And I think she personified love for us. And nehambo yakhe enkolo usibonisile uyabe phambi kwethu. And umama bengengomuntu phandle abe ngumuntu different endlini. Esishaka bengini. Khumbula ngenze i-bread. Ngikothe konzima ezo. So yena benza. Samukuthi benza la lapha. Umzukulwane